prière à la céleste Reine chaque jour du mois de mai. Reine immaculée, céleste mère, c'est votre cher enfant qui vient sur vos genoux maternels, s'abandonner dans vos bras et implorer de ses plus ardents soupirs, en ce mois qui vous est consacré, la plus grande de toutes les grâces, que vous me fassiez vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Mère, vous qui êtes la reine de ce royaume, permettez à votre enfant de vivre en lui, afin qu'il cesse d'être un désert et soit peuplé de vos enfants. Je me confie à vous, reine souveraine, pour que vous guidiez mes pas vers le royaume de la divine volonté. Et tenu fermement par votre main maternelle, vous guiderez tout mon être, afin que je vive d'une vie éternelle dans la divine volonté. Je pourrai être ainsi assurée de ne jamais sortir de son royaume. C'est pourquoi je vous supplie de m'éclairer pour me faire comprendre ce que signifie la volonté de Dieu. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Petite fleur du mois. Matin, midi et soir, c'est-à-dire 3 fois par jour. Montons sur les genoux de notre céleste Mère, et enlacés dans ses bras, disons-lui. Maman, je vous aime, aimez-moi vous aussi, et donnez à mon âme une petite gorgée de la volonté de Dieu. Donnez-moi votre bénédiction, pour que j'accomplisse toutes mes actions sous votre regard maternel. Le 3e jour. Le 3e pas de la divine volonté dans la Reine du ciel. Le sourire de toute la création pour la conception de la céleste enfant. L'âme à la Reine souveraine. Mère, votre petit enfant, ravi par vos célestes leçons, ressent le besoin extrême de venir chaque jour sur vos genoux maternels, pour écouter et déposer dans son cœur vos enseignements maternels. Votre amour, vos doux accents, vos étreintes contre votre cœur infusent en moi le courage et la confiance que ma mère m'accordera la grâce de comprendre le grand mal de ma volonté, afin de me laisser vivre de la divine volonté. Leçon de la Reine du ciel. Mon enfant, écoute-moi. C'est le cœur d'une mère qui te parle, et en voyant que tu veux écouter, mon cœur est dans la joie, avec la certitude que mon enfant prendra possession du royaume de la divine volonté que je possède dans mon cœur maternel, pour le donner à mes enfants. Par conséquent, sois attentive et inscris toutes mes paroles dans ton cœur, pour y penser toujours et me donner ta vie en accord avec mes enseignements. Écoute, mon enfant. À peine la divinité eut-elle souri et célébré ma conception, que le Fiat suprême fit son 3e pas dans ma petite humanité. Malgré ma petitesse, il me dota de raison divine et mit toute la création en fête. Il me fit reconnaître comme reine par toutes les choses créées. Elles reconnurent en moi la vie de la divine volonté. Tout l'univers se prosterna à mes pieds, bien que je fusse si petite et pas encore née. Le soleil m'accueillit avec des chants de louanges et sourit de sa lumière. Le ciel me reçut avec ses étoiles qui me souriaient de leur doux scintillement et s'offraient en couronne éclatante sur ma tête. La mer me célébra du mouvement de ses vagues qui montaient et descendaient paisiblement. En somme, il n'y eut chose créée qui ne s'unit à la fête de la sacro-sainte Trinité. Toute la création accepta mon empire, mon règne, mon commandement, et se sentit honorée qu'après tant de siècles, depuis qu'Adam avait perdu la gouverne et l'empire comme roi de la création, en se retirant de la divine volonté, elle trouvait en moi sa reine, et la création tout entière me proclama reine du ciel et de la terre. Ma chère enfant, sache que la divine volonté, lorsqu'elle règne dans une âme, ne sait faire que de grandes choses. Elle veut concentrer dans cette âme infortunée toutes ses divines prérogatives,
Tout ce qui est sorti de son fiat omnipotent est là, qui entoure la divine volonté, toujours attentif au moindre signe. Que n'ai-je reçu de la divine volonté? Elle m'a tout donné. Le ciel et la terre étaient en mon pouvoir. Je me sentais dominée sur toute chose, et même sur mon propre Créateur. Mon enfant, écoute ta mère. Oh, combien mon cœur souffre de te voir si faible et si pauvre, sans même le vrai pouvoir de te gouverner toi-même. Les peurs, les doutes et les appréhensions sont là, qui te dominent, comme autant de misérables haillons de ta volonté humaine. Mais sais-tu pourquoi? Parce qu'il n'y a pas en toi la vie intégrale de la divine volonté, qui met en fuite tous les maux de la volonté humaine, te rend heureuse et te comble de tous les biens qu'elle possède. Ah, si tu décides d'un ferme propos de ne plus donner vie à ta volonté, tu sentiras mourir en toi tous tes maux et revenir à la vie tous les biens. Alors, tout te sourira et la divine volonté fera en toi son troisième pas. Toute la création accueillera la nouvelle venue dans le royaume de la divine volonté. Aussi, mon enfant, dis-moi, m'écouteras-tu? Me donneras-tu ta parole que jamais, plus jamais, tu ne referas ta volonté? Sache que s'il en est ainsi, jamais je ne te quitterai. Je me tiendrai là, en gardienne de ton âme. Je t'envelopperai de ma lumière, pour que personne n'ose troubler mon enfant, et je te donnerai mon empire, pour que tu puisses avoir autorité sur tous les maux de ta volonté. L'âme. Mère céleste, vos leçons descendent dans mon cœur et l'emplissent d'un baume céleste. Je vous remercie de tant vous abaisser pour moi, pauvre petite. Mais écoutez-moi, ô ma mère, j'ai peur de moi-même, mais si vous le voulez, je peux tout avec vous. Je m'abandonne en vos bras comme une petite enfant dans les bras de sa maman, et je suis sûre que je pourrai satisfaire vos désirs maternels. Petite fleur. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu regarderas le ciel, le soleil, la terre, et en union avec eux, tu réciteras 3 Gloria pour remercier Dieu de m'avoir constituée reine de toutes choses. Exclamation. Reine puissante, régnez sur ma volonté, pour la convertir en divine volonté.